We ni biki kuri umwana? Ni biki? Nawe uri umukobwa wa mutanga? Niwe mufaniza. Ni biki? Ndabatanga, ndabatanga, ndabatanga. Nimuze, ndabatanga, nimuze, nimuze. Mukobwa, nakubatanga, nakuba, nimuze, ndabekeje tonize hala. Umbwire neza, bimbwire neza kwanza, eh? Singiri yanje. Ntugire iyo uja. Ah. Hama rero ushaka ndagufashiriza. Mufashe homba. Ah, umva, kuko barashobora kugaruka kandi uriko urumva bagagusanga ngaha bakaza ari benshi. None ngo ukuntu ndabacanga, ukuntu ndabacanga. Rero ngwino tugende, turaza kubihagarira imbere, sivyo? Sawa, tugende, kuko bajya abantu ndabamenyereye, barakunda cyane ibintu byo gucangana. Birasohoka mu nzu yanje, ha? Mariya. Ndakubabarire. Umva umukobwa, mvuze ni mvira mu rugo. Basi mbashema agashije kanje. Singuha na na kamwe, singuha tu, ndarahiye na singuha. Mvuze, ntumva ibyo ndiko ndavuga? Hama ikindi naco, uri wajya hano urakukuye wewe? Uri wajya ukuntu nacanze, ndacanga, ndacanga kugira ndagukize wewe. Umva rero, uhitemo, sivyo? Urama pompopo canke nayuma mbe mubi? Ushaka mbe mubi? Ndakwaje, ushaka mbe mubi? Ushaka mbe mubi? Urama pompopo na yuma? Nayuma urase pompopo. Sawa rero, uhisemo neza mama, uhisemo neza. Gumana pompopo uzoifane. Mama, nakutange ngamba kweli. Mihimbirikazi gusa, imihimbirikazi. Umuntu wayikorera ibyiza mugabo yoyo ntishake kubibura, pumbavu gusa. Eh? Anyima pompopo yiwiwe, iyo mvuye ko ku mapave nobura pompopo, swala nayo nzobura.